Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na yom. No khoom tshaj plaws yom. No tuaj mus xyuas peb tus phauj nyob puag nram ub na, deb tshaj plaws. Peb tuaj peb leeg na. Tuaj peb leeg tam sim no ces kev nplua tshaj plaws li. Tseem los nres ib nyuag chim no seb yuav li cas thiaj mus tau na yom. Kev nplua kawg na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Nplua tshaj plaws na, kev av xwb kev phem tshaj plaws. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Kev phem tshaj plaws na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces kev nplua li nplua xwb na, peb tsis paub tias xyov yuav mus li cas thiab na yom. Ces kuv muab txoj kev thaij rau peb sawv daws tau saib ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Saib na, peb tuaj peb leeg na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txog teb chaws no ces kho siab tshaj plaws, hnov dab laug quaj kho siab zim xwb ib tsoom phooj ywg. Saib kev nplua tshaj plaws tsis paub tias xyov mus li cas na. Kev nplua tshaj plaws. Nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws na yom, kuv muab thaij me me li no rau peb sawv daws tau saib ua ke xwb na yom. Yog tias ib chim es kuv mus txog no ces kuv mam muab thaij rau peb saib na yom. Tsam no kev nplua thiab ces ntshe yuav pab pab mus dub thiab seb puas txog na ib tsoom phooj ywg. Es kuv los ntsib nej li no xwb na yom, muab thaij li no rau nej saib xwb. Ib chim seb kuv mus txog tiag ntxov no ces kuv mam thaij txuas ntxiv rau peb sawv daws tau saib na. Ib tsoom phooj ywg na yom, sib ntsib dua na.